Bibi Uli Tuni. Yukti kasihan titiang tangkil. Aduk titiang tangkil ring Ida Anak Lingsir mumpung ka puri mangda tolih polih ja matur ring Ida Anak Lingsir. Samaliha bebo titiang Kundayana drué ngreres sekar. Panggih titiang Cokor I Déwa ka jaba. Punika raris titiang mangda polih ngiring Cokor I Déwa taler sapunika. Wénten napi dados Cokor I Déwa ngraga medal? Kaki lunga kucu Cokor I Déwa. Dot dadi kayun gelah bakal mawirasa kelawanin bibi. Sakéwala, ngiring gelah bibi. Ngiring, ngiring, terus. Né suba né sanget tulaki gelah. Kadi rasa sing ada nyén pawacanan Ida Anaké Lingsir. Ngenikin ukodan bibi. Sakéwala bibi setata inget kapining gegina. Kapining gegaman bibiné dadi wangsu dini di pesat. Rasa mon kadi rasa gelah. Mirib bang gelah siu nyén ada panyeroan. Mirib sing sida gelah ngalih panyeroan ukodan bibiné. Setata subakti bibi ngaturang ayah di pasraman. Ampun, Agung Istri. Sampunang ja Cokor I Déwa bas banget ngajum kadi titiang titiang. Mawinan prasida duk titiang ngaturang pangubakti asapuniki ring Cokor I Déwa. Tan sangkaning ledang Ida Anak Lingsir, ledang Cokor I Déwa mapica ajah ring sikian titiang. Punika mawinan prasida antuk titiang ngaturang pangubakti asapuniki ring Cokor I Déwa. Tan sandang punika banget. Bibi, inggih sapunapi? Disubané kayunin gelah. Dadi nyak saja adung. Baktin bibi kelawanin pasuécan Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Dumadak-dumadik madaging kadi asapunika. Sebinan Ida ledang mapaica ajah marep kapining bibi. Ida ledang masih mapaica lungsuran. Né sanget pangidih gelah. Pang prasida nyén sahananing ajah-ajah ané kapaica. Lep di genah bibiné. Turin pang prasida masih bibi ngelimakang marep kapining timpal-timpal bibiné di jaba. Tuh né sanget tulaki gelah. Inggih punika tan sandang Cokor Déwa sumania. Yén diamunika paican Ida Anak Lingsir, dumadak-dumadik prasida antuk titiang ngincepang ring manah pacang limbakang titiang ring panyeroan-panyeroan drué maka sami pun mangda uning napi ja pun tunas tiang ring Ida Anak Lingsir. Panyeroan-panyeroan drué mangda uning taler. Tan sandang sumania. Pang kéto suba idih genah bibi. Sakéwala né jani kayun gelah bakal marengin pajalan bibiné kembung ka taman ngalih bunga. Sambilang gelah mlayu. Cokor Déwa pacang sareng. Bener. Sampunang ya, yéning sareng sira raris ngemit Ida Anak Lingsir. Banggiang ja titiang ngreres sekar malih kedik mantan. Bibi, punapi? Kemudian dadi bibi buka kéto. Ditu di pasraman kadén uli ada wang jero. Ngabih nyuwun gelah. Depang gelah bakal marengin pajalan bibi. Yéning sapunika malih jebos mangda tan duka Ida Anak Lingsir. Sapunapi yéning tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir nglungsur mapamit mangda Ida uning sapunapi? Saja masih bibi. Pang sing nyén Ida paling ngrerehin ukodan. Yén kéto paling luas tangkil. Terus tangkil dumun ring Ida Anak Lingsir. Ratu Ibu Agung, sadéréngé titiang pacang matur ring linggih Ida. Mangda nénten titiang keni cakra wibawan Ida. Aksi yén sembah. Ngadeg Déwa Sri Ayu. Sembah bakten Déwané trima, Ibu. Né Ibu uli tuni suba ngintip pajalan Déwané. Kénkén bakten Déwané kapining Ibu? Apa kenulus bakten Déwané, apa sangkaning saking puas kéto nyén kayun Ibu? Dados Ibu sampun saking wénten iriki ring aksamayang pisan titiang. Dados ten maha titiang ring sapangrauh Ibu. Aksamayang titiang. Cening Ayu Déwa. Titiang. Sanget pangidih Ibu kapining Déwa. Parindikan napi puniki? Yan diamunéné kapradnyanan Ibu Déwané, kaduegan Déwané. Suba andel ban Ibu. Kéwala élingang ragané né. Sapunapi? Amun apa ja dueg Déwané? Amun apa wikan Déwané nu masih kuangan né. Buina yén dadi ban Déwa, Déwa wicaksana dueg, da anggona kapining déwék Déwané dogén. Yén dadi ban Ibu ngidih, limakang kapining nyama brayané né. Pang ada tulad tuut. Buina pangantungan ulun angon Ibuné tuah I Déwané. Yén dadi ban I Déwa ngidih, sapunapi. Taki-takining tiwaksa, guna widya. Wis saya 20 kena yusa, Ning. Napi wasta kénten, Ibu? Dados titiang nénten uning. Dini suba sengka ban Ibu ngamel ragan I Déwané. Mapan I Déwa suba madan umur 23. Kaliputan déning sarta timirané. Buina disubané I Déwa umur 23 né. Sapunapi? Rasa sengka ban Ibu ngamel déwék I Déwané. Buina suba patut I Déwa naki-nakiang déwék. Nyén nawang buin pidan ada I Déwa anak ngugu né. Pang sing yén Ibu jumah kaupet kapining nyama brayané. Yén dadi ban Ibu pang I Déwa dadi tetuladan ditu di gumi. Ratu Ibu. Kalintang suksma pisan titiang nampénin sapunapi pawecanan Ibu. Kasidan-sidan antuk titiang. Titiang pacang mausaha. Dumadak-dumadik prasida titiang pacang mangabdiang. Tapi duduk Ibu titiang. Suksma Ibu nampénin. Pamekas Nyai penyemang. Né jani Nyai nyén suksrahin gelah bukan gelah. Né gelah nang lekadang dogén. Pamekasné Nyai, setata serahina ngiringang putran gelah. Apa né ada sing déwék Nyainé, da nyén Nyai rered lakar ngaturang parek. Ratu Agung Lingsir. Laksanang coba terus manikin pangubaktin titiang. Dumadak-dumadik prasida titiang ngaturang pangubakti. Daging kadi kayun coba I Déwa. Pamekas kali mangkin. Wénten titiang, gegéson sampun ring jero titiang. Man kayun I Déwané lakar. Sané mangkin, titiang pacang mapamit. Ayat kudiana duén, titiang pacang macecingak. Sambilang titiang nalar lurang sekar. Nah, sing nyén ada baos ibuné lakar ngorén I Déwa ngalih sekar, dadi inget I Déwa kapining geginan. Nah, yén suba kéto, lautang I Déwa majalan seperti ngalan tengai. Nyai panyeroan iringang putran gelah. Titiang pacang ngiring titiang. Suksma gelah. Titiang mapamit. Terus menyasar. Ping keti ja titiang numitis. Mangda polih ja titiang ngaturang pangubakti ring Cokor I Déwa, taler ring Ida Anak Lingsir. Yén diamuk Ida ledang. Sing dadi pengseh ngalan tengah. Ngiring pejalan. Ngiring, durus, ngiring. Jalan. Tumben jani bungané ané kemang, makejang tegeh-tegeh. Samian tegeh genah ipun. Tiang mengalih. Mangkin sapuniki, yadian betén, sekaré sadéréng titiang bersih, déréng titiang manjus, Cokor Déwa durung masiram. Purun kan titiang langap-langap iriki ring Udayana dué. Saja, Bi. Nggih. Aget Bibi énggal matur kapinukudan. Yén sing kéto, dong sungsat gelah kapinudiana di sapunapi yén ing masiram dumun. Saja sedeng melaut. Malih jebos sampun pada bersih, kadung titiang menék dados niki. Dalan dumun. Kéné, Yang. Cai jak dadua, suba nawang. Gelah tuara taén apa buin lakar nglelana ngumbara désa. Kadi rasa medal ka jaba puri, nglalinan prajana pidan kalugrén. Dija tawang apa né madan panegara Pasir Putih. Né jani sing kéné pangandikan Ida, yén pradé sing sida Bendéwa mangguhin kacunduk panegara Pasir Putih. Dumadak suéca Widiné saget nyenekad malu ditu di Telaga Biru. Mapan ditu ada malinggih pinaka Ari Najiné. Punika pinaka biang ipun Déwa Masih. Ditu déwa matur dumadak ledang Ida micayang pangandika rumasat pajalan sandang sida lakar tuut déwa. Sané mangkin takénang marginé mrika. Sing kéné gelah paling tambengané, cai biasa ja. Inggih. Takon. Dajané kal takon di tiang. Yang dija? Di Lebu. Wong Lebu. Inggih, sakéwanten sampun nang surut-surut. Iya matakon. Yén pradé cai milu bin matakon, teka iya ilang cai bin ngantosang makelo. Jadi dini antosang miring lami. Becikan ja jantosang riin. Kéngkén, Dédé Bibi bakal menék ngalih bungané né tetep. Sapunapi, Bi, nang keneh-kenehang déwék. Bibi né madéwék luh madan, dadi sing pedek penék. Cokor Déwa matur neked mania ring titiang. Yadiastu titiang luh, titiang ampun biasa menék. Bi, aduh, menang madan Cokor Déwa titiang pacang menék. Sengsaya kayun gelah. Nak lupa ngéngkénang ya né. Amonto tegeh punyan cepaka nagih menék ya. Mara rin ngancuk malahip. Nyén men takoning jani. Ancuk. Kemudian gelah ancuk. Ada nak liwat? Wénten. Man matakon. Tan. Ampun malaib napi takéné? Kaukin naké. Nak luluh nika sareng kalih, nagih menék kénten ngalap cepaka kénten. Wéh, raga luh da menék, da menék, ancuk, ancuk, awu kénten nang malaib nika. Kéto apa ngajak anak luh sing pelih to. Enten punapian to? Yén ngajak anak luh biasané sing patut madarsana. Ngraos né alus. Anak luh to demen né alus-alus. Lembut-lembut patawang. Bangras kéto sing malaib ya. Jero nak istri. Ten dados munggah-munggah, meneng, bangayang. Tiang jeng menékin kéto napa téh? Kalingan nagih penékin, orin tiang ancuk ampun malaib. Ngudiang anaké penékin. Jeroné meneng beden bangayang tiang mongkot punyan kayuné. Jak kuda? Sareng kalih nika. Dua. Nggih. Tiang pun tua. Ampun jodoh yang boleh mataken. Pedasinan bajang tua lan nika. Sing kena penledakan yén enteng muané alus jeg pastika nak bajang. Oh, yén kénten kantun enteng muané nak bajang. Yén ba mapipilan muané ngaku ya bajang jeg gugu betua betul. Oh, yén ampun malepitan nak tua. Men yén doné malepitan don tua nika. Jadi kini gelah aja matakon kija laku, mé, mé, alé, mé. Giling, giling. Paling, mé. Giling. Ipun ampun napi nuénang penarakan niki, nah ukuhang éno wadah bunga lan niki ampun malaib. Nah, yén kéné ja sedeng melah. Nah, jadi ni anggon sarana sarwang uliang penaraké, nyanan ambilan matakon menawi jeroné maderbé penaraké puniki. Inggih, wénten anggén dalarang mungkin. Sing suba, iya ning lah. Inggih. Sira pesengané. Menawi ngwikaning sané cén pamargi ngungsi Telaga Biru, yata Pasir Putih. Sing beneh kéto? Patut. Cai ba nawang gelah sing pati juari to. Yén matalang gamlung nguber anak luh apa buin lakar matakon. Ija kadén jang sebengé. Main penarak gelah matakoné. Nggih. Cokor I Déwa jagi ngwaliang penarak niki. Terus tiang kan plaé dina ya malih. Malih kadén nagih ngancuk nika. Bareng kema, gelah majalan maluan. Cai durian, nyanan gelah matakon maluan, disubané pada kenal, cai lantas. Nah, Mit. Nak titiang nuduk, titiang jagi nguliang. Oh, aja bareng-bareng. Cai nuduk, cai ba nyuang, kuala gelah ngurang malu. Pedalem titiang Cokor I Déwa. Bah. Maraga agung raris nguliang penarak sapuniki kampun brengbreng. Kenapa nyana énggal cuan amlé main dah. Mit, mit. Har. Wih. Har. Wih. Cai teka dini ngudiang. Kadén ngiring gelah. Hah? Pang ten titiang terus plaé bina, yén sampun titiang makta penarak niki ten jag-jagin ipun malih. Sing kéné sing kéto gelah nguliang pintu bos bareng-bareng majalan main ajak munyi duit. Hah? Sané encén, Mi, nika. Pakaruan mapamako, Mi. Mapamako. Pasti nak bajang lah, né. Napi nak bajang? Biasa nak tua-tua nika nak odah-odah. Dadong-dadong, wau patut nganggén kénten. Biasa nak odah-odah. Nggih, makamen selem, makencrik langah, kénten. Dija ada unduk. Nak odah-odah, dadong-dadong apa kancrik kéné. Nang iwasin dong. Kancrik tipis langah misi hiasan kembang-kembang. Misi klengkam né apa Banyumas. Yén dadong-dadong apa kéné sejapa dadong-dadong genit. Dija ada unduk pasti nak bajang né. Hah. Poné pon nak bajang. Nggih, yén nak bajang Wenang selendang nika becikan silorang, silorang. Bareng Ida Olas ngasap masuaga silih sing dadi. Jani silorang. Mula jani angkatang gelah dane. Nak moal nika. Malih jebos teka arisne ngelang selendang niki. Wah, raga maling selendang tiange. Bener pepes tiang kelangan demuan kenten aris. Sekala cai dadi saksi gelah nuduk ditu. Napi nuduk nak jemuh drika? Sing ada kéto pasti betén jemuh ampuang kenangin menék laku gelah nuduk. Ija ada unduk jemuh betén menék nika. Niki. Sapuniki antuk. Yén repotang yén nénten waliang niki. Jagat Pasir Putih ten uning. Ten tekado pamargi. Yén repotina, sing bogolan. Inggih, bogolan durus, raris becikang jag entongang niki ujang makta kénten. Mangda ten lantut pamargi. Yén gelah ngaba selendangné, repotina gelah bogolan. Pasir Putih panegarané sing tawang. Inggih. I Aji pun gelah sing tawang. Patut. Yén entungan, selamat perjalanan. Inggih. Neked di puri sing kuang selendangné. Nénten kirangan sapuniki rauh ring puri. Waktu gelah. Nang dumadak suéca Widi neked di puri. Suéca nak lingsir ngangon gelah putra sing kuang selendang kéné. Patut jag entungang nika. Nak ngudiang narik layang nika. Ngudiang ngalih gaé barang luung-luung, entungan. Dan kayun tokol ini entungan nika. Entungan. Nggih, niki dadi entungan titiang. Entungan. Malih jebos teka aris ngelang penaraké niki. Hah? Wah, raga nyemak penarak tiangé. Penarak tiangé nak bok misi pipis kan kadang aris. Kéto. Tiang anu wedah sing misi pipis ya ngaku misi pipis. Patut. Jangan cai tuduh sing mana. Nggih, dadi entungan titiang. Entungan. Kok kénten. Man, nuduh-nuduh barang-barang jelék. Nggih. Ah. Penting ayo neng. Pedalem. Dalem. Biasané kéné, yén ada nak ngaba selendang kéné apa buin boné miik. Gelah bani mastikang nak bajang lah. Yén ada ja penara, cerik, to bucuné wéh. Biasané nak dadong-dadong aba. Nggih. Laturan titiang ya penarak brengmeng keniang titiang. Kadung ya dadong-dadong ngelang penarak niki kal ajak tiang ngelocok. Wih. Iki laku. Mriko, mriko. Muani sakit benar sih, Boy. Ngalih tongos sing bisa ngelek-lek di tengah jalan ngoyong. Masa coblok jelema buntar kéné, bungkat jelek kopok. Jelema muani ngapa kéné né? Keliat-keliat sakit masih bangkiang. Bibi nomplok nak kéto. Nggih. Kok tan bisa ngalih tongos? Pedalem, Bi. Pedalem. Sinah suba sakit bangkiang. Bangkiang pun bang sakit. Bibi sing dadi mabeki kéto, Bi. Mau gayang kenapa kéné? Cité belodoro. Sakit. Bi, pedalem nak kéto, Bi. Pedalem? Men, suba sekala kéto, sinah suba sakit bangkiang. Apan bibi pelih adan. Apan ja sing bibi nyelapang. Pastika suba bibi pelih. Apan bibi nomplok nak kéto. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Né jani kéné. Nak muani. Yén pedih lantas kal kudiang. Inggih. Né jani suakang déwék bibi ngidih pelih nak kéto. Titiang ngidih pelih kéné to, bener. Purun titiang. Tunggu tiang men sing bani. Udah titiang malih jebos nak muani, pun gedeg malih jebos. Bibi ngidih pelih. Jero. Pelih saja tiang nomplok ragané mara. Kudiang mana ragané sing bisa ngalih tongos. Ragané ten iwang, tiang pelih. Tiang ngidih pelih nggih. Ampunang nunas iwang, tiang marasa keniban tiangé pelih. Sentengan margané tiang oyong, tiang né pelih. Lah, nak ngalih tongos. Nomor dua, tiang inget né madan Tat Tua Masi. Jero satmaka tiang, tiang satmaka jeroné. Yan kayun raga sapunika becik. Tiang dadi manusa, tiang nawang paras-paros sarpanaya salunglung sabayantaka. Becik nika. Sing nyanang ngidih pelih. Pang nyaluang. Puniki antuk nggih. Pang nginep, Pok. Oh, niki to. Kenyai pun angge ngidih pelih, pang nginep, Pok. Amat ya anu ning ngalih gaé nih. Kadén nak saja melah-melah anak. Tiang ganggu istri. Kenapa? Ya, ya, dong isi, dong isi, dong isi. Ampun, dong isi. Kéngkén niki. Jero anak-anak. Hah? Mawanan tiang nomplok ragané pensat tiang melaib. Sobat tiang wénten nak ngener wau. Jeroné niki wénten anak nguber. Inggih, jero. Tiang takut. Né nguberné nak muani apa nak luh? Nggih, nak muani. Hei! Depan tiang ngilonin raga aku. Nah, nah, bedik konen apa-apa, apa sakit. Tiang prama béla kén ragané. Pokoknya ampunang kéweh, swear. Ampunang, ampunang kénten. Pokoknya tiang prama béla, tiang bani di sandar beguling. Sandar geledek, yan sing tiang nulungin ragané. Yakin iki. Bani, dija lakon ada bakar, Wak. Aduh, ampun, ampun. Mai, keluar lagi tengah. Tiang nulungin ragané. Jadi nyak nulungin tiang. Pang nginep, Pok, nah. Niki sampun jero. Uber anak tumor, jejeh. jejeh. Tiang takut niki. Tulungin tiang nggih. Da kéweh. Pokokné tiang nulungin ragané. Ingetang. Nginep, Pok. Tulungin tiang. Héi! Percuma ragané muanina nguber-nguber anak luh. Yan saja wanin, jelemané dilawan kékénaké. Uling pidanan, akudang tenas pinang suba abang. Dados kénten. Nglawan niki bani apa sing? Hah? Das bani. Sombong ia mamu. Kénkén saja-saja maidep bakal nentokang kawisésan. Apa artin kawisésan? Kawisésan punika artiné kesaktian. Bakal nyentok kesaktian. Hé! Yan iba makita puun anti anak. Tunyel iba enak. Terus kénten? Yan sing tunyel dong ya puun. Pesuang jani kediran ibané. Nah, jani nah. Rasané. Mungtuh, mungtuh. Jero, sapunapi jeroné puniki? Jero. Rasanin. Men kénkén. Maan ngalih patulung saih moné. Amonto siteng ya suba pungkat. Kaling kéné raga luh-luh, aluh tiang mungkatang. Oh, sampun. Sampun. Tiang nunas iwang. Iwang ya tiang wau, sampunang ya nika bangetan. Sampun apian, antuk jejeh tiang kaliwat. Sané mangkin tiang mabalik nunas tulung ring ragané. Pedalem panika nyelepetin di tengah jalané. Kayun ragané mangunang. Wah, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yan suba nyak masuaka ngidih tulung, kal tulungin. Nggih, bangunan jebos. Sing ja kal mucing nak ngidih tulung. Nggih, bangunan. Nah, jani tolih. Nggih, sakti pisan, nggih. Wah. Dados ten nyak bangun. Kénkén niki, adi tilem mapleges. Kénkén ragané niki. Sing nyak nulungin tiang. Sing ngidang. Sing ngidang, sing ngidang. Sing ngidang mangunang. Sing ngidang mangunang. Adi sing. Peplajahané nungkak. Bisa mungkat angkén. Mangunang sing mangunang sing ngidang. Mené mangkin sapunapi? Nah, lanuai. Éh, da misi macanda kéto, para nak. Da ragané nén kedék, da ragané nén demen. Yadiastun nanika kekeh, yadiastun nanika mati, tiang sing sebet. Yan kanti nanika mati, tiang kar malapor. Ragané kar gogolan. Ditu, di tengah kerangkengé pesuang kesaktiané, nak. Nén malu, da raga kéweh. Terus langsung mundur nyambut dalam petek. Oh, ya, peplajahan tiang bisa mungkat angkén. Ini kudiang nih. Yang nak ngajak timpal. Bukan ngajak timpal. Ngomong. Oh, kemudian, kemudian timpal. Yang tukang pungkatang nih timpal, ya tukang bangunan. Oh, pang sing didian ngalih gaé, mungkatang didian, mangunang didian. Sing sebanan ning ngalih nampilang sesantun. Oh, dadiné ini kesaktiané berbagi gitu. Benar. Timpal raga nika bisa mangun. Oh, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yén bo nyak raga mai masuaka ngidih tulung, bang apa ngidih tulung urip? Bin, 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 tulung urip mangunang to ngidang. Paman yén sing tulungin pang urip, kéngkénang bangun. Sakti nika sakti. Oh, mai, mai ngidih tulung. Di, sinah saja buka pemunyin aku. Iya, dong kan, buat sakti aku pun timpal. Dalem, Nak. Mangkin sapunapi punika Cokor I Déwa, Nak? Bibiné ngudiang dadi kéto. Duh, kadén bibi nomplok nak kéto muah Tuniwa. Ngudiang gelah urip, duh, sing nyaman. Kan kayun. Ning Ida tulung kan mama jujak, dong sing ngalah rebut buyung, nah. Jero. Jero. Gaya gén. Mara sakti, jitné urip ngajak ngomong. Angkat raga sing milu sakti. Yang milu sakti kejot bol penyam lonton aja. Agam gén. Ngomong istri, pasti di tiang tetanggian niki metakon. Dadi kéto. Gaya gén. Yén nak sakti mulan kénten milih-milih. Cokor I Déwa mrika. Gelah. Sakalian Cokor I Déwa nika nyak nulungin titiang tetanggian mrika, nah. Gelah sing juari. Aduh, tan juari, tan juari, tan kelisan gegeh, nah. Aduh, titiang jejeh niki. Yén kéto nyak suba gelah mrika, pedalem gelah bibi. Nggih, kéwala tongosin gelah. Sampunang sumenia titiang ja driki. Mrika nah durusang. Bani gelah bibi. Aduh, purun dados nénten. Gelis. Gaya gén. Mara nak jegég, kemun mokin, mara nyak maglibeg, ah. Agung istri durusang, durusang tuh. Nah, nah. Nawegang. Dados sapunika. Nah, nawegang titiang. Kadi baos timpal ragané sané wau punika. Jaki jeroné sakti. Jaki ragané sakti. Ya, niki jaki. Jaki. Yén asapunika, demen manah titiang, kéwanten, mangdané sumeken antuk titiang, inayang mabaos, nggih. Dados kénten, inayang mabaos, mangda sumeken antuk titiang. Dados sapunika. Wah, né sing bo ngerti. Asal nak kolok sing bisa mamunyi. Aduh, nak kolok niki. Kolok sing bisa mamunyi. Masa moné bagus nih kolok? Oh ya, karuan kolok milih bagus ya pada. Kok kadung tepén kan kolok, eh. Tiang, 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 udah bagus nak kolok. Bagus sih. Pedalem. Tiang, yuk, di tiang. Yén dia muda bagus kok, Ban. Masa kolok, kolok. Yén yukti té nak nika kolok. Cokor Déwa tan sampun uning mabaos sareng nak kolok. Gelah sing bisa, sing raos cak nongkrong. Ya, wau dua. Bibi bisa. Nggih, titiang nak sering ngontrol ring TV. Yén kéto, longan bibi nggih. Tiang nyai ngomong jak titiang niki. Kemudian mencoba nuwun nggih, coba. Sajan kolok nih. Oh, kal ajak menék tuun. Ketahuan. Kenapa tuh? Aja dulu kan, latihan. Ya, apa dulu? Oh, yén ngidang mangunang né, nyanan ajak bubuk. Ada anu kéto artiné. Dadi kéto. Bangunan tuh pasti setengah jalan pulas, nyanan ke jumah bang pulas gitu. Ya bubuk. Tulungin titiang jero. Yén jati ragané ngidang mangunan anak nika. Napi ja tagih ragané? Kalbang tiang, kalbang tiang upah ragané. Yén jati ragané sakti ngidang mangunan nika. Jadi, yén nyidang mangunan, baang tiang upah. Nggih. Oh, baang upah. Oh, apa mulih? Oh, baang anti baak. Nya. Sayang. Nya mangunan. Ya. Bangunan. Ah. Ya. Napi upahné? Ulian raga timpal tiang ngidang mamunyi. Aduh. Tiang ngalahin sakti. Ulian tiang yang ngomong. Saya ngomongnya. Aduh, terus, terus aja. Jero, jero nak bagus. Terima kasih nyak mamunyi. Tiang milu sakti dadiné. Eh, jani kéné nah, ulian tiang ragané ngidang mamunyi. Jani tiang tulungin. Bangunan jebos nika, nyai ngalang kekeh pananaé nyanan. Eh, adi biar konslet. Wah, nak mula kéto yén naké kolok, nak kebiat-kebiut. Oh, mula kéto. Banyak lancar pesu munyi, sampunang anggep, nganggen bibih nyampun mamunyi. Apa kadung nyangang ben jebos pesu munyin. Oh, sampunang ja sapunika. Yan punika beratné nak niku. Kayun ragané nulungin tiang bangunan jebos niku. Aduh. Eh, kok jejeh, kok jejeh, Bang, Bang di sini nak ngalih setruman. Hah? Kéngkén. Nak ngalih setrum. Ngalih setrum, ah? Oh, pang kadung nyak terus mamunyi. Oke. Aduh, keras setrum, ah. Banyak mamunyi. Ngalih setrum ben jepok, eh. Isi, isi ben jepok, isi ben jepok. Aduh, sampunang ja sapunika. Tulungin ja tiang. Oh, nika. Nika timpal tiang. Timpal. Kenapi? Ini nika anggén upah. Nika anggén upah. Eh, mapilih saja ngalih upah. Mémé, ajin koloké tawanga milih lagi upah. Aduh, saketianan ngalih upah. Tiang sih sing bani. Bakat tiang orang emang, orang nyak, nyan ikut, tan kayun nyak, tiang men ban tiang. Eh, tarin tiang malu nggih. Kéngkén, Bi. Cokor Déwa kocap anggén upah kayun. Wau nyak mangunang niku. Kéngkén, Bi. Né tegelan lagi anggén upah. Sajang buka kéto. Bi, kenapi? Kudiang gelah menti. Bi, nggih kayun ja sapunapi. Aduh, yan menika bagusné nah. Yan titiang té kang ya jepoké nyak titiang. Yén kéto, ayon. Orang dogén suba gelah nyak. Jati? Saja. Eh, eh. Orang dogén suba tiang nyak. Nang orang nyak kéto bén misi orang nyak. Iya, nyak, sapunapi. Nah, pradé sapunika ngiring sinarengan ngrastiti. Sira uning malarapan pangrastiti sareng kalih, sida punika mawali kadi jati mula. Nggih. Maka ya, Bang. Dumadak-dumadik prasida. Sampun dados ngawit puniki. Sampun. Nggih, nggih. Ngiring sinarengan. Ya, ya, nyareng. Ah, gambel, gambel. Nggih, becik kang isiang nak kari injun ingin. Eh, eh, eh. Wéh, wéh. Lalan yo man ngalih gaé. Kedah, konen kenah, kok bisa ngalih gaé? Wéh. Kéngkén. Nginep kok, nah. Inget pas yo nak Jero, sampunang ja kénten. Jero bayuné. Tiang nyelap pules. Eh, doa jum, doa jum. Ya monto sakit ini kan ben pules. Nyen to. Tawang né. Tawang. Biasa tawang. Dengan tawang. Yang kan tawang. Nih. Nyama. Menyama ulian nyén. Do mabet-mabet. Marona sakti. Marona sakti akuin nyama. Adi ngaku tawang ia. Semeton. Ini tuh, né nak ngalih gaé. Pasti uling tunian ba ngrijikang daya, ba maitungan ngaé lampah. Pang maan ngalih gaé, pang luung, buat né malampah. Madaya kéné mah tunian ba kakalin. Bi, Bagong Istri, yén kéné té pariundukan. Sinah suba naké jaga patuh daya, patuh pai. Inggih. Kemudian ngrereh sekar. Ngiring, ngiring, budal, ngiring. Mangkin ambil penarak. Penarak. Pulang. Bi, nang da bibi melihang gelah. Punapiang menang? Berag sing tawang gelah. Ibu san itah gelah ngalih penarak, kadén gelah bibi men mulu. Niki, niki menang, menang, tidak, menang penarak. Jelema niki jelema telah gaé wastane. Sakti orang ibané, lirih orang ibané. Man bisa mungkatang timpal kén bisa. Awaké muntung gedé ngaba penyakit sing bisa nyegerang. Kéngkén dia té tumor ganas to. Oh. Angkel cit tiangé beteh nyén nyakitin. Nyén nyakitin. Ragaé nyakitin. Awak-awak bibi. Yén sing raga ngelah penyakitin ngujang beteh cit tiang. Ya, koné nyakitin. Sampunang awak-awak nggih. Awak-awak kén mamunyi. Bang mabukti. Jani kal pesuak. Nah, pang tawang, apa ja penyakitné né, pang tawang pesuak. Nah, tolih jani. Nah. Oh, tolih, nyén ngelah penyakit itu. Sajan, jelema. Jelema, jemak kakéné kemunak tua kéné né. Lo, san pada ngalih gaé. Kéngkén sing kelbang. Kalangon bukti. Jero, mrikiang penarak tiang. Maina. Maina. Kéngkén né. Mrikiang main. Main. Ah. Ayo, ayo, bagus kan, jalan kotok. Mrikiang. Bang yang pun. Coba, Bang. Bang yang pun. Di puri tan kirangan penarak. Jemak, nggih. Kalau nang nuduk nguliang besapikan. Sayang. Oh, jeroné nuénang. Nah, cuma ya, amah ya, Bu. Yang tentu amah penarak, meh sedekah. Paling kéto, penarak bocah rijin né, udang tut cuma pen-pen uling dunian. Ilung penarak anggon wadah tanu. Kéngkén né. Ngéngé, ragané nuénang jaga ambil tiang tadi petang penarak kéné ya. Paling awak. Nah, tuang dong. Pun sué pisan tan ngrereh sekar niki. Pun ampun ngrereh sekar. Yén niki namanya kepetek cokor déwa ring mriki namanya apa? Ini, ini, udah, ini. Nang nén malu, Bi. Napi? Penarak bibiné suba lakatang bibiné. Sakéwala. Selenang gelah, kecah. Mrika nak ambil gelisang mrika. Lajeng gelah budal. Jantos malu, Bi. Ini mengada-ada. Apa sing man? Sing nu selenang gelah. Mari. Sing, Bi. Nggih, Bu Ngelagaé. Nggih, Bu Ngelagaé. Menawi wénten icalan. Wénten. Ibu san sekan pesan sangkét anggelah di carang kayu. Nejang sing nggih. Napi ical? Napi ical? Lilit tiang ical. Punika nggih. Ada niki oleh nganggo mancung tiang dengan pengilitan. Tan kénten, tan. Kaya punika. Terus napi ical? Kénten, kénten. Baju kutang. Baju kutang, nawang. Eh, tiang manuda. Eh, niki napi lho? Baju kutang. Men napi ilang, napi ilang? Baju kutang. Né tidong to boya né sing. Napi, Cang? Di ragané kena minggu. Wah, pedalem tiang, ragané pang senganan mulih kan nyidang ngampakang kori. Koriné makancing, tiang manuda. Saja raga. Kunci, kunci. Mesti ngemaling, ya ambil cek putin, putin. Jero mriki, Ang, jero. Diambil cek selat ya, tanah. Doang gayané banyak kena jemaah, bin bongkos yo. Pang nyak ditu luka. Bibi sing bangun. Iya, iya. Bibi nagih. Titiang kalangan Cokor Déwa sampun ten. Tiang gelah né jani. Istri, menawi pun muriang kebelet niki. Yang lah tunangan aku ang meliang selendang dan ngelah pipis, terpaksa maling ang selendang, mih, mih. Tunangan selendang. Tunggu dia ngangkut penting nista. Yén sing gitu, yang maling. Jero. Salah tampi nah. Tiang tuara taén nyumbungin paukudan. Yén kebatas selendang besi, ngemang gelang sing nyandang kandi maling. Yén mulu tiang saking nyak, meli koblah tidak. Yang sing sombong, nu batak koblah, yang satak tidak meli, yang gelah. Eh, nang jeda macanda kéné né. Sapunapi kayun jeroné puniki, Jero? Mangda ten sami niki. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng sinampura. Jatinipun samatra boya wénten manah. Titiang pacang makardi ten rahayu. Napi malih pacang purun? Yén sampun dah, dados selendang uliang-uliang, aduh. Mangda pastika antuk nguningayang atur. Sira iring titiang puniki jatiné. Sing ada. Sira. Titiang sané takénang jero. Wastan titiang. Sira. Wastan titiang. Tiang Purbasari, Jero Anak. Wah, pesengané Diah Purbasari. Paman nika nénéng gelikan Diah Purbakala. Nawang yén betakon apa? Diah Purbasari. Sira. Ragané mangda uning puniki Gusti tiang, tiang panyeroan. Budaya. Nggih, adan tiang Luh Capuk, adan tiang. Mungguing panegarané puniki. Mangda ragané uning. Puniki sampun wasta pasraman Telaga Biru. Wah, aduh, bunga. Dang becik kepisan. Puniki sampun sané baos sang ring Ida Nang Lingsir. Makuasana banyu biru. Pinaka masih mulai. Hari ini yang jadi banyu biru. Ini. Ini, Adi. Sampunang asapunika, Adi. Aget ten wénten banyak mangé, no. Oh, saja ragané nyemerang linggih Gusti tiang. Becik anak matur. Mirip Nyai tuara taén keruntuhan bisama ring Ida Nang Lingsir. Sabinaning panegara Telaga Biru. Nyai tan ningeh ada panegara Banyu Biru. Yén parindikan panegara Banyu Biru, uning titiang. Irika wantah semetonan titiang. Pinaka putrané Ida Nang Lingsir, beli semeton Déwané. Beli Semara Pradipta. Sapunapi? Puniki sajeroné puniki. Beli semeton titiang. Cokor Déwa sesuunan titiang. Yukti kadi sapuniki. Nggih. Kurayang matur. Tunas sampun. Sampunang atur matédoh, Ida Yari, ngadeg-ngadeg, Agung. Yang parek duduk, tak nuwun, kalau. Luwung asané yén badé I Déwa matimpa tur parekan diri maduduk. Lih. titiang matur ring linggih. Yuktiné titiang ten uning ring anggan beli. Nembé mangkin beli ngrauh titiang mriki. Beli tan mapisalah kén Déwa. Sangkaning ngamong bisama, kanti lantas beli neked rumaning tetulung ngajak Déwa. Kapertama utamaning syarat sané luh. Saténé Déwa, naenan menawi miragi panegara pasir. Yén paundukan panegara pasir putih punika, naenin titiang miragi. Marginé punika uning Déwa. Yén parindikan margi, titiang ten uning. Sakéwanten, Ida Anaké Lingsir ipun titiang. Nah. Majanten Ida uning. Ipun Ida patut takénin. Yéning sapunika, pang titiang pacang mendak Ida Anaké Lingsir. Rasa kagiat, rasa kayun ibu. Nyurianin sampun tekan I Déwané mai. Kena udiang tumén I Déwané lokin ibu dini. Man, ajin I Déwané ditu di Banyu Biru kéngkén. Rahajeng. Matur sisip titiang ibu. Malarapan pangrastitin ibu. Mawastu kawéntenan Ida Yaji rika ring Puri Banyu Biru. Saha sadaging puri, sapunika taler parajanan titiang mangkinan kena rahajeng ibu. Man, sapetekan I Déwané mai. Apaké adané sarat lénan tangkilé takéning ibu? Madaging kadi pisan. Sangkaning gumanti tiang mundut wecanan Ida Yaji rika ring Banyu Biru. Malarapan pasuécan ibu, gumanti prasida majanten antuk titiang pacang ngruruh panegaran titiang sané mawasta Pasir Putih punika. Sapetekan I Déwané lakar lunga kemu ka Pasir Putih. Cening bagus I Déwa. Yén dadi ban ibu, ngidih kayun I Déwané né. Da pesan I Déwa dinané jani lunga kemu ka Pasir Putih. Terus sapunika. Rahinané jani né. Yén kapikayun antuk ibu, sing luung asané I Déwa lunga jani né. Paling melah lan ja malu dini mesti nutang. Ah, menawi kantun duh jagat Pasir Putih. Mat paman sing ten kemu ka Pasir Putih. Yén sawatara gelah, méh-méh ada mirip 10 méter uli di sini, Paman. Jawala né. Jani lan simpang malu mai ka puri. Pang tawang Déwa kéngkén adané dini. Inggih, mangda sampun ring margi kawengian. Bang. Cening Ayu Déwa, titiang. Né tuah méng cingkin I Déwané beli uli di Banyu Biru. I Déwa delok apa adané dini, patuté aturang kabéh I Déwané. Bang Hyang, titiang pacang iring Ida Ibu. Nah, yén begitu lautang, kita akan berbulan. Titiang pacang nunas dulu. Titiang. Yén monto kadi rasa suéca. Lédang Ida Nak Lingsir rayat midartaang paundukan beliné. Pacang ngungsi panegaran beliné Pasir Putih. Rumasa sing sida ban beli pacang nampenegen di paban beli gumanti linggihang beli. Nah, kuala. Dumadak kawin wekasan suéca. Sida beli kacunduk tekén guru pakan beliné. Ada galah mautama, mawali beli ngrauhin Déwa, Déwa. Nyadia nyanggra beli. Risampuné titiang miragi pawecanan. Rasa kasiratin merta sanjiwani rasayang titiang. Manah titiang. Sakéwanten. Moto aja nalar manah titiang. Wénten sangsaya manah titiang. Inggih napi? Duaning beli pacang mamargi dong. Napi malih ngungsi jagat Pasir Putih. Majanten sampun makuéh beli pacang manggihin anak istri. I Déwa ten sandang raos buka kéto. Yén beli dong da patuh tekén nak siosan. Kapertama beli sida kacunduk ngajak Déwa. Rumasa tan maria ngayubagia paidepan beliné. Pamekas tan cihna bukti wekasan. Ngiring ka puri. Yukti kadi sapunika. Sampunang sangsaya. Élingang nggih, Beli. Nggih. Ai, pamit. Jak mapamit lah. Wah, keribit banyak no. Nolih nak ka samping. Onyang aku sing ada lén di Déwa Agung ini bisa melihat. Artiné cara kasar ban, né sing panak liak né bakat iring. Aha, kemudian nangkil panak liak. Né bisa oka, né bisa ngeliak. Hah? Banyak ide kang peminat ciné diolah. Kalau usulnya jak bebangi, boy. Nah. Cang jak sing nyak mulas matan cang. Sing nyak mulas kéngkén. Ai, jejah duén. Apa jejah duén? Wéh, kéngkén. Main. Bisanya ci sing pulang. Oh. Beli ngiring Ida Dwagung Putra. Malancaran. Nyak sedeng tengah lemeng, kaplak. Itu di jaba ada anak bajang. Kemu malancaran. Begitu. Suba lantas kéto yén apa kadén cingak. Kaplak ada bangkung lah panak. Roras mara cingaknya dasa mati noda. Dot gampang. Dija ngalih idupin. To mara monto. To mara monto kéngkén. Cang nyah ja ngorta. Kemudian ci nyah ngorta. Ajak ngorta matan ci merengang. Dugas Kajeng Kliwon né sing kéto. Kéngkén. Ci mesiat. Luar biasa siat, Cai. Ci mesiat. Kéngkén. Mesiat ajak nyén. Yé ajak musuh, eh. Musuhé kéngkén. Paling malu dadi kuluk bengil. Wih, musuh dadi kuluk bengil. Au, sempal dan kuluk kan. Benyaya, ya, pegat. Kuluk mesempal, ruk, kita dadi. Dadi apa? Dadi celuluk. Dadi rangda. Dadi celuluk. Oh, dadi celuluk. Au. Mang pasang kau. Nyemak cang katut, tebak cang celuluk. Tebak celuluk. Tebak, tebak, tebak. Mati celuluk. Mati celuluk. Au, blok, dadi rangda. Dadi rangda. Au. Méméh mati pidan. Nyemak cang kléwan, sempal cang rangda. Sempal. Sempal, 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 rang. Benyah. Benyah. Au, ja benyah rangda, ja pur dadi gruda. Dadi gruda. Au, sander cang. Man. Wes, wes, wes. Kedak pasang cang tumbak. Nyemak cang. Tumbak di gruda. Ya, ya gruda. Nyander cang langsung tumbak tembus. Tembus. Oh. Tembus. Man. Tok-tok kan terus. Man kéngkén aja. Iya, benyang. Ya ulung gruda. Nyemak cang bensin siam cang. Siam. Au, alih cang korek api, korek. Biur, biur. Ya keté api cang tan. Ngeléklék ipian cang orinti. Ipiané kéto dong, mesiat. Ah, cang jelema lengah. Wih. Diolah cica lanjang magedi. Yén benyap anak medal di Dwagung Putra, coba ngabak, Ibu. Coba ngabak. Nah. Jegelah polon, Cé. Medlad-lad lok di puri, ngantosang petekan ci tangkil kén gelah. Jeg klimpang-klimpang kangin kau, nak kéngkén né. Abe, tangkil ci kén gelah. Ini kéngkén jelema né, nak. Kéngkén ci né, ya. Jag inggu kena gelas, kéngkén sujatiné ci né. Hah? Sampun, Pak. Sampun nampak, sampun nampak. Yén ngraos uli joh. Kéngkén sujatiné gelas sing bang ci, Pak. Yén Sirep gelah di gedong, cai ja bareng ngiring, taén gelah ampatang ka dukunan cai. Oh, keren sih. Oh. Maka, maka. Jak sanget caci sangsaya kén dukunan gelah. Agung. Dén, Dén, ada apa nih? Ada apa nih? Niki, sapuniki. Dadang ngaturang ayah di puri. Liang sebet titiang ngiring Kor Déwa. Liang titiang Cokor I Déwa suéca sebet titiang di panjak pakritik. Wih, wah, nak ngudiang ci ngiring panak liak. Kor Déwa anu panak liak niki. Panjaké ngocarang kéto ukudan gelah. Iya. Wénten pakrimik malih, yén ci ngiring diolas dobang abak ibang. Lah, yén kéné lantas pakrimik panjaké kén ukudan gelah, iya, ci makeneh. Yén gelah semoga panak liak, ning rupaka lantas, ning lekadan gelah kasar ban gelah, ibun gelah, sing uning liaké masih. Anika sampun ten kamanahan titiang. Wah, jak mapamit ja ci. Benar jak ngawag matén ci. Pang ten ngawag matén. Banyak-banyak duéné. Bener gelah bilang medal ka jaba, malaib panjaké sing ada nyak matur kén ukudan gelah, di marané nyak ya, Pak, ngedésem ya sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Tiang sampun menyet. Mana kéné, kéné, mana? Inggih, jadi kéné, Pan. Pang pastika ban gelah pisaja unduk kéné, saja nglawan sing kan unduk gelah né, ibun gelah katakon gelah jani. Inggih. Yén saja Ida Anak Lingsir ibun gelah bisa nglarang Desti dini di puri. Gelah kal makaad, ngudiang gelah sanget ngédéngang ibun dini dadi gambar dini di puri. Nah, nika wau ya putran Sang Nata. Ngiring. Ya, Pak Gedung, tangkil ci, tangkil ibun gelah. Inggih. Apa dah, Bang? Nih, ning bagus I Déwa. Nang ngudiang lén pesan semitané Déwané tangkil tekén ibu né. Apa mirib ada sesekel di keneh I Déwané? Yén biasané deh, adi rasa nuju ibu majelawatan suba I Déwa kauh-kauh. Bu, icén titiang nunas jinah, titiang kal makejang. Akuda ibu ngelah putra, nah. Kuala I Déwa bisa matur. Kéngkén kéto dah. Hah? Ya. Apa not kéto? Apa kredep-kredep, apa not? Selendang, kredep-kredep. Ah, selendang. Kan selendang Sang Nata Ratu nang mula ngredep. Ratu Bagong. Hah? Sayuwakti kadi wecanan ibu ring déwék titiang, napi mawinan sampun niki rasa semun titiang tangkil ring ibu. Menapa ning ranang? Pun wénten sios, Bagong. Rasa jengah manah titiang, tan sirep-sirep titiang ngeneh kawéntenané kadi mangkin ring déwék titiang pamekas, Bagong. Hah? Paindikan ujar panjak sami, pakrimikipun i panjak sami, sabilang titiang medal ka jaba ibu. Ipun nyengguhang titiang pianak liak. Napi mawinan sapunika? Medal titiang ka jaba sami malaib sami ngedesep ring déwék titiang. Yan ipun ngocarang titiang panak liak, dan ibu mangkin sengguh ring panjak-panjak duéné uning Desti riki ring puri. Jelas raris ipun i panjak. Pisaksinipun sami. Napi gunan Cokor I Déwa dados anak agung tanpa bala? Punika. Inggih sayuwakti sakadi atur Ida Anak Ratu Agung. Samaliha ibu, sané sanget sakit titiang di keneh. Naler wénten ujar panjak duéné. Kantos wénten prami kocap mriki matilar saking puri, sangkaning ibu sané ngranayang. Wiwit sangkaning Cokor I Déwa, apa sesuduhé i prami, i menyang. Sapunika, Ibu, sira ten jengah, Sira ten sek di keneh yan sapuniki kawéntenan panjak duéné. Titiang. Né jani ibu sanget matakon tekén I Déwa. Nah, kéné kal gugu I Déwa. Bakrimik i panjak apa baos ibuné? Tios tel wacana anaké lingsir. Kekalih harus. Ibu kasih ucap nesti. Apa buin kal ngrebutin tongos praminé dini sing ada buka kéto. Yén indik wecanan ibu, suécan ibu, napi men malih? Wantah ibu sané sungsung titiang. Ya kala sampun sapunika kawéntenan ujar i panjak, ten dingehang titiang punika, Ibu. Nih, pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka jagat Pasir. Mula sangkaning ajin I Déwané né mamatik ibu, nunas ibu kemu ka Tunggul Ireng kekening pekak I Déwané. Ada lantas putra buka I Déwa. I Déwa né mula patut gaénang ibu tongos. I Déwa né mula patut ngentos linggih ajin I Déwané né. Ratu Ibu Agung, diolas, diolas titiang nggih. Titiang nunas ibu, sampun aja ibu. Kantos ngarian titiang tegak. Linggih ngentosin nak lingsir, napi puaran titiang ibu? Madeg agung raris wéntené niki ring puri, ya kala panjak-panjak duéné ten wénten bakti ring déwék titiang, napi puaran titiang? Sira magung angianan. Nang tegaran ci makeneh, apa gunan gelah madeg agung? Lo kenal mani. Yén buat pangabaktin Nyai Panjak Déwa Sebet. Pang ibu né kang ngitungan. Panjak samuyut panjaké ngaturang bakti marep tekening Déwa, élah mani. Sampun apiang ibu, sampun apiang ibu. Dinané jani san Déwa majalan kemu tepuk ka Tunggul Ireng né. Tangkil tekening pekak Déwané, Déwa nanu ngelala langit. Titiang. Ajin ibuné Ida maraga sakti betel tinggal né. Apa kitané Déwané nunas? Nunas. Inggih. Yan sapunika mangkin galang sampun antuk titiang. Jengah manah titiang sampun ilang kadi mangkin. Rikala titiang mundut wecanan ibu. Nah. Ya wénten titiang makeneh-keneh mangkin ibu. Man? Yén titiang tangkil raris sing pekak ring Tunggul Ireng kadi baos ibu. Titiang ten uning ring warnan i pekak. I pekak naler ten uning ring déwék titiang. Punapi antuk titiang tangkil? Titiang Déwa katandra, kan? Inggih. Terus menang saya. Né ada cucu kondén ibu. Pican pekak Déwané dugas Déwané bajang né. Nggih, sumanto. Wala édéng Déwané jak songsong suwun Déwa tekén pekak Déwané. Cingak cucu puniki janten éling ring déwék titiang sapunika. Nggih. Jalan Déwa depang ibu. Ya sapunika mangkin titiang mapamit ring ibu. Nggih, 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 nggih. Ini yén sing ditakon, sing dadi bén bungut das di jaba lantas. Kami bau bisa ngeliak, bisa nesi, kéto lantas gelah. Jani ibu tangkil kéné pekak, ditu kal nunas gelah. Ajian-ajian i pekak nak sakti. Idih makejang tu gelah pas bekel. Mangkin jak tunas. Ring nak lingsir. Sing jeg nyak ngep melingep banyak sing ada bani kéné. Cokor I Déwa ten uning ring pekak duéné. Ten uning. Yén unduk tu sing lah nawang. Titiang uning. Paman suba nawang. Niki parakané uning. Mriki. Nggih, nggih, nggih. Jalané mapamit uli Puri Telaga Biru. Cihna Gunung Makemaran. Ada bingin putih liwat tu pinaka ancak-ancak ban jingah pasir putih. Tu dija kadén bebingin putih masih sing ada tanda-tanda. Di jalan. Inggih, cek margin yang kuancang. Kadi tumbén jani kerauhan benak bagus buka kéné. Apa ya impian jani misalnya? Yéné kanti kalbang kuat ki raga rugi. Beli kéto jetiangé. Cara nak kenyel, cara nak, pasti seduk né. Seduk, seduk. Oh, bedak, bedak. Kenyel, kenyel. Deh, ini saya sih gitu. Makanan dari ringan sampai berat ada. Minuman dari dingin sampai panas ada. Kena melepas lelah, halo. Gabag témbok cék pada duur ngoyong. Kena manus gabag témbok cék, cék bior. Gabag témbok cék ulung di duur gitu. Ini nginepnya. Baik. Sawuh pisan. Besik yang nginepnya. Ampunang kayun ten keni antuk. Geng Yasa, Geng Goda. Lama ngene gelah mayasa. Pastika né kekudan. Ini lemah budo bakat ramang. Mai kalian. Ini.